Phaidi hwnkhe friends song, chwng tini nailainai kwtal job notification. Friends song, omo hwnkhe chini Tripura Employee State Insurance Society, omo Government of Tripura ni friends song. Chwng o jaga o chini kwtal job notification, omo wngkha friends song, contract basis khlainai job. Nainai di o jaga o insurance medical officer, omo khe unreserved, omo jotono rwi mannai. MBBS khaijak nangnai, L F2 o 60,000 oro salary mannai fix. Arpore 70 bosor jora twi o jaga apply khai mannai. Pharmacy hwnkha hwnkhe obo sudu SC rokni bagwi simi ekta. 12 pass wngmani pore pharmacy diploma ba degree khaijak nangnai, 20,000 salary mannai. Arpore auxiliary nurse, oro nurse nainai di, ANM khaijak rokni bagwi omo khe sudu ST ni bagwi. Jara ST rok hwnkha hwnkhe o jaga auxiliary nurse ni bagwi apply khai mannai. Arpore unreserved bo kaisa tongo, oro duita vacancy friends song. Hwnkhe obo khe 12 pass wngmani pore jara ANM ba GNM khaijak rok norok o jaga o apply khai mannai. Oro fix pay mannai 15,000 khlainai, 65 years jora twi apply khai mannai. Oro selection process hwnkhe naidi walk-in interview against academic performance index hinwi tongo, obo 100 mark ni, arpore interview 10 mark ni. Amtwi khe merit list rwnai borok. Hwnkhe norok obo je October ni 23 tarik ni bisingo joma ma rwnai, je obo already no norok rwi mansinai, hwnkhe bo jaga ma rwnai hwnkha hwnkhe norok Labour Commissioner Office, second floor, Shram Bhavan, Office Lane, Agartala o thangwi norok joma ma rwnai. 11ta AM ni simi sarikni 4ta PM jora. Hwnkhe oboni interview bo wngnai October ni 27 tarik o. Norok 23 tarik October ni bisingo joma rwmani pore 27 tarik October o norok thangwi walk-in interview ma rwnai. Norok o jaga o norokni all mark sheet joma ma rwnai, madhyamik hoite 12, norok graduate, diploma je joto tongmani mark sheet, abo registration certificate, norokni medical council o, nursing council o norok registration khaimani certificate nangnai, madhyamik ni admit nangnai, PRTC, ST, obo hai rok nangnai, tei ono document tongkha hwnkhe norok obo bo ma rwnai. Omo khe bini application form, o form norok print khaina di, ang norokno video description o rwnai. Omo notification ni logi no form tongo. Hwnkhe friends song, jara nursing kaisa ni bagwi phano rwna muchungnai rok norok rwdi, ST ni bagwi to nurse o, ANM o ekta post tongo, ST rok ni bagwi simi. Ba unreserved tongo kaisa, duita, hwnkhe friends song, pharmacist hwnkhe to SC rok ni bagwi simi se. Abar medical insurance officer hwnkhe abo to jotono rwi mano. Hwnkhe friends song, aswkno teisa jotono haino hai hambai.